Tak takoni. Kowe sewengi paling titik entuk piro? Sekali kerja 200.000 bah, minimal satu malam dapat satu tamu 200.000. Jumlahmu piro saiki sing mangkat tiang 100? Tak kei duit, tapi bang iki mandek kerja gelem apa ora? Purun bah, tapi apa pengajian sekedap teng mriki. Akhirnya bocah 100 PSK niku kula kumpulke, kula ceramai 15 menit, kula amplopi 200. Ibu-ibu kini ana sing takon, kok kula mboten diamplopi Gus, apa awakmu lonte? Aku ngamplopi lonte kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh ingkang ngestu kaula takdimi, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian jamaah musola Al-Alim Kuripan Kidul dalam rangka memperingati tahun baru Islam, merukunkan dan menyatukan warga Kuripan Kidul yang diiringi oleh hadroh apa jenengmu? Lantunan Mutiara. Sahabat Ansor Banser yang saya cintai, Bapak Ibu warga masyarakat Kuripan Kidul, jamaah MKP Majelis Kebon Pisang ingkang minulya, ngombe degan nganggo susu, wong Pekalongan I love you. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula saged sowan tepat di malam tahun baru. Tidak penting kamu malam tahun baru dengan siapa, tapi kamu menikah dengan siapa. Tahun sudah berganti dengan tahun yang baru, tetapi hidupmu hanya begitu-begitu. Mudah-mudahan kita bisa memaknai tahun baru seperti apa yang disampaikan. Iki kursi ini kepiye ta iki? Ental-entul pire rapenak belas. Iki seorang rampung pengajian malah siletku kecepet kursi. Utsman bin Affan, sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula alhamdulillah nembe pulang haji seminggu. Kula dongake tiang Kuripan Kidul, muga-muga segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk haji dan umroh. Lah gue senengannya ke susu kok. Lah kurang ajar tak. Gue ke susu tinimbang kesiput. Sahabat Utsman radhiyallahu an, beliau mengatakan al hijratu faraqat bainal haqqi wal batil. Yang namanya hijrah itu penanda nyata beda di antara yang benar dan hak dengan yang batil atau kegelapan. Yang namanya hijrah itu adalah merupakan hijratu man hajarasu, yang meninggalkan segala keburukan. Maka malam tahun baru ini harus kita tandai dengan rencana-rencana kebaikan di tahun yang akan datang.
Kalau kemudian tahun sebelumnya begitu banyak amalan buruk dan yang batil, maka tahun baru ini harus kita tandai dengan segala kebaikan-kebaikan. Itulah kenapa dalam bahasa Islam kita mengenal bahasa barokah. Awake dhewe lak sering matur to, kowe ngapa uripmu ngene? Golek barokah. Kowe ngapa melu pengajian? Golek barokah. Kowe ngapa sowan Habib Lutfi? Nderek ngalap barokah. Lah jenengan ketemu Habib Lutfi niku sing bener ngalap barokah. Lah jenengan ketemu kula biasane barokah selfie. Ya maklum kiai ganteng. Kancane ya dipikir no masih. Nah. Barokah niku maknane nopo? Ziyadah. Ziyadah niku artine nopo? Nambah. Hidup bisa dikatakan barokah ketika bertambah. Bertambah apanya? Satu, ziyadatul khair, bertambah kebaikannya. Meja ini kelihatan kebaikannya bila ada degan dan kopi di atasnya. Berarti kalau tidak ada degan dan tidak ada kopi, berarti tidak ada keberkahan di atasnya. Ini bukan permintaan tapi mengingatkan. Sing satset masih. Itulah fungsinya pakai kacamata supaya kalau ngelirik nggak kelihatan. Bule dari Australia tanya sama saya, Gus, kebetulan dia ternyata sering lihat podcast saya sama Mas Deddy Corbuzier. Ini agamanya orang Nasrani, bule cantik. Tanya begini sama saya, Gus, kenapa sih agama Islam itu banyak aturannya? Kenapa agama Islam banyak aturannya? Kulo jawab, kenapa agama Islam banyak aturannya? Karena manusia banyak maunya. Betul? Kenapa kopinya telat? Karena panitianya banyak polahnya. Mbok rambutmu ki diputuk, dicukur. Rambut kok kriwil-kriwil Nur. Jenenge sapa iki Nur? Nur ki artinya cahaya. Wonge kok butek. Berarti namanya Nur butek. Makasih Nur. Saya yakin Pak Nur ini orang baik, maka saya berwasiat tolong jangan dikubur sebelum mati ya. Sing tak jaluk degan sing teko kok kambil. Lak bathoke atos iki degan apa kambil? Kambil. Iki lah tak umpe masjid silitku kereminan. Jadi kalau ketemu bule. Saya niku alhamdulillah ditakdir kali Gusti Allah niku bisa banyak mengislamkan termasuk orang bule. Saya masih ingat orang bule yang saya sahadatkan, satu dari Australia. Namanya Antonio Scott Dory. Ini orang Canberra, Australia. Kemudian ada cewek dari Islandia namanya Audur Linda, usia 20 tahun, agama sebelumnya ateis. Ateis niku ora percaya karo Gusti Allah. Kemudian satu orang dari Belanda. Ini 2 hari setelah saya ceramah di Jakarta, gereja Jakarta. Kemudian satu keluarga dari Jerman. Kemudian satu keluarga dari Amerika. Dan masih banyak lagi. Sudah puluhan bahkan mungkin ratusan orang yang alhamdulillah mendapatkan wasilah hidayah melalui Gus Miftah. Kuwi Pak Nur kapan tak kafir ke cah kuwi? Rambutmu dipotong, Cuk, elek banget. Jeprak.
Nah, kenapa agama itu banyak aturannya? Karena memang manusia banyak maunya. Lah kemauan-kemauan itu harus diatur supaya nopo mboten kebablasan. Maka undang-undangnya ngeten. Sesuatu yang baik sekalipun itu tidak boleh kebablasan. Apa meneh sing elek. Makanya kenapa Al-Qur'an mengatakan innallaha la yuhibbul musrifin. Allah itu tidak menyukai orang-orang yang berlebih-lebihan. Ibadah saja berlebih-lebihan itu mboten pareng, apalagi maksiat. Contoh, zaman Umar bin Khattab ada orang di masjid 24 jam, belas orang mulih. Karo Umar takoni, "Hei bro, nggih Khalifah Umar, kowe duwe anak apa ora?" "Gadah." "Kowe duwe bojo apa ora?" "Gadah." "Lah kowe duwe anak, duwe bojo kok ning masjid 24 jam, anak bojomu sing ngopeni sapa?" "Kowe mulya." Tegese napa? Wong ibadah mawon berlebih-lebihan gak boleh. Apalagi bermaksiat. Lho, hadroan ki apik lho. Neng lak 24 jam awak wong gebuk darbuka, ya nyuwun sewu, tanganmu locot. Rasa terlalu semangat wong amplopmu ya ora jelas kok. Sangoni rum. Durung padha. Undang-undangnya disangoni diterima, ora disangoni panitiane di WA, ngono lho. Jadi nyuwun sewu. Aturan-aturan yang dibuat itu supaya uripe awake dhewe niki lurus. Mila napa dongane ihdinas siratal mustaqim. Supaya lak belok ya kudu diluruske, lak mandek disurung, kurang banter dicepetke, kecepatan direm. Niku fungsine agama. Kula kelingan ana tiyang Pekalongan mangkat kaji sangka pondokan ajeng tindak teng Masjidil Haram, orang ngerti dalane. Orang ngomong bahasa Arab ora iso bahasa Arab. Akhirnya mung kelingan masjid ning Mekah niku namine Masjidil Haram. Akhirnya bengok-bengok kali tiang Arab, Masjidil Haram, Masjidil Haram. Wong Arab paham, tiang niki ajeng tindak teng Masjidil Haram. Tapi lek diterangke nganggo bahasa Arab ora iso. Wong Arab paham senajan wong Pekalongan ra iso bahasa Arab tapi mesti apal Fatihah. Akhirnya wong Arab ngendikan, Masjidil Haram, ihdinas siratal mustaqim. Karepe lurus. Lurus. Akhirnya tiang Pekalongan 12 lurus teka tengah dalan belok ngiwo. Langsung karo wong Arab dibengoki, "Hei, waladolin, aja tersesat." Niku padha karo Gus Dur zaman Orde Baru rapat kali para kiai diawasi kali intelijen. Kan biyen zaman Orde Baru rada galak. Begitu ngerti diawasi kali intelijen, Gus Dur ngendikan kali para kiai, para kiai rapate diawasi karo intel. Terus pripun Gus? Mulai sekarang kita ngomong pakai bahasa Arab. Akhirnya intelnya kundur takoni karo komendane, "Hei intel, apa tadi rapat hasil Gus Dur dan para kiai?" "Aman komandan, Gus Dur dan para kiai hanya saling mendoakan." Tapi ini ngomong-ngomongan bahasa Arab mendoakan. Mila lak kula pengen rabi meneh, kula pengen rabi cewek Arab. Tegese napa? Yen bojo kula ngamuk serasa mendengarkan tartil Quran. Ewek sedaqallah. Lan yo faraqat bainal haq wal batil. Dibedakan. Caranya bagaimana? Pakai aturan. Supaya ora kebablasan. Aturane wong niku lak disuguh kopi panas kudu ndang diombe selak adem. Kula balik kula matur kalau disuguh kopi panas segera diminum. Kenapa? Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Pahit banget. Mbak-mbak tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Tapi bohong. Kopi. Mas-mas Hadroy tak wajari le. Filosofimu seperti kopi saja. Seperti kopi, pahit sih, tapi banyak yang mencintai. Iya. Lah raine Nur kamu pahit sih dan menjijikkan.
Nur cukur, Nur cukur. Rambut kok jeprak-jeprak ra karo. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Nah, manusia yang akhirnya selamat niku sinten? Yang menegakkan aturan. Contoh, ana Pak polisi kae. Polisi sing selamat ya sing melu aturan. Mila lah ora melu aturan ya diseneni. Polisi duwe divisi namine Propam, Profesi dan Pengamanan. Jadi Propam niku polisine polisi. Banser ya padha menegakkan aturan. Kok sampai melanggar aturan? Ya ono provos lain banser gile, ono provos. Ya akhirnya dipanggil oleh provos. Kalau yakin besok masuk surga dikawal kali banser. Amin. Soalnya banser niku tugasnya survei lokasi. Jadi saat durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei kali banser. Surgane siap, kiai ini mlebu, bansere metu meneh. Terus gantian aku ning jero surga dikancani karo bocah-bocah hadroh lantunan mutiara. Ning ya kuwi aku ning surga kelon berbeda dari bocah hadrohan tok. Oplok. Nah, semuanya punya aturan. Lah, maka kenapa kemudian dalam agama kita mengenal istilah takwa? Takwa niku napa? Lah Pak Nur niku takwa, takut istri tua. Lah takwa niki napa? Imtisalu awamirillah wajtinabu nawahi. Melaksanakan semua perintah, meninggalkan semua larangan. Kuwi berarti napa? Lah aturannya dalam beragama. Mila nuwun sewu. Kalau kemudian kemauan-kemauan manusia ini tidak diatur, ya akhirnya banyak orang yang sifatnya musrif. Musrif niku napa? Berlebih-lebihan. Apapun berlebih-lebihan niku mboten sae. Namanya over. Jal. Over pakai bangsa over ki rapi. Over ngaji yo rapi, over salat yo rapi. Umpamane jenengan tiang muslim sing taat, tapi kula pesen Jumatan cukup 1 hari, hari Jumat saja. Barang siapa Jumatan hari Sabtu berarti entir. Loh ini kula aturan. Apapun over gak bagus. Kelemon namanya overweight gak bagus. Banser wetenge aja gede-gede. Karena ada penelitian di rumah sakit Yogyakarta, cowok yang perutnya besar biasanya manuke cilik. Lah hati-hati. Oh, aman. Ini lho bener nih aman. Lagi lho jos. Oh wetenge cilik ya manuke ya cilik. Kalau niku lak kanca-kanca kula wetenge gedhe niku kula elekke. Soalnya kebak penyakit. Tiang niku lak kelemon niku kebak penyakit. Biasanya orang kalau wetengnya besar itu nyuwun sewu rawan dengan penyakit jantung. Soalnya napa? Wetengnya mendorong ke atas nutup jantung. Niku ilmiah. Mila kula mbiyen jaman luwemu kula olahraga. Kula mbiyen tahu beratnya 108 kilo. Sakniki 73 kilo. Dadi kula niku tahu kuru, lemu balik kuru. Nah, lak sing mudhun panggung niku mergo kewareken kakean mangan arep ngising ning WC kayak gitu kan. Mila jomongan mangan wae kowe. Over apapun gak bagus. Umpamane lawang Jawa niku aja mateni huruf N ora apik. Gondrong ki apik. Kegondrongan ora apik. Gus Miftah pas. Jeprak niku apik. Kenjeprakan ora apik. Nur kenjeprakan kuwi ora apik. Lemu kuwi apik. Kelemon ora apik. Mancung apik, kemancungan ora apik. Merongos apik, kemerongosan ora apik. Kawat kuwi apik, kawaten ora apik. Mila kula ndelok cah wedok kawaten cangkeme kula mbayangke, lak nganti bojo kula nganggo kawat tak cipok nempel cangkemku aku. Jijik kan. Mbak-mbak santai wae lah, sing rumangsa merongos ya ora usah pakai kawat. Ingat merongos itu adalah mingkem yang tertunda. Malah kewawatan jijik. Lah saiki model kawat ki lho, malah ana apane barangnya ana lampune barang ki lho. Walah yuyu. Merongos ki ana peribahasane kok, merongosong berbunyi nyaring. Kalau angsule nggih, pokoke kelebihan an niku ora apik. Sugih lho apik, kesugihan ora apik. Tenanan niku.
Contohnya begini kok. Sing kopda muslimin sing nembak ngongkon wong nembak bojone. Niku kesugihan. Soalnya napa? Bandar judi, bandar togel, duwite akeh, duwe selingkuhan malah bojone kok nembak. Soale napa? Soale kakean duit. Jadi sugih ki apik, kesugihan ya ora apik. Melarat ki ya apik, kemelaratan ora apik. Persoalane Pak Nur ki kemelaratan ngono. Oke, urip iki sak madya mawon. Maka kenapa kemudian dalam agama disebutkan apa? Khairul umuri ausatuha. Sebaik-baik perkara itu yang sedang-sedang saja. Dhuwur apik keduwuran ora apik. Viral niku apik keviralan yo ora apik. Lak keviralan mudune onekke wong terus ngono. Moto apik lak moto wae yo ora apik. Kandhane kok. Pokoknya wong Jawa niku aja mateni huruf an. Warek lho apik, kewareken ora apik. Ngajeng apik. Lho, ngajengan ora apik. Lho kandhane ra percaya. Maka kenapa innallaha la yuhibbul musrifin. Allah tidak menyukai orang-orang yang berlebih-lebihan. Lah, malam tahun baru niki awake dhewe dipun imutaken. Ittaqullah wal tangdur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, bertakwalah kalian semua kepada Allah. Kula nyuwun sewu nggih. Niki lak disangkal kali kiai kula nggih purun, tapi kula nderek madhabe kiai kula. Kula niku jarang khutbah Jumat. Baik khutbah Jumat maupun khutbah Idul Fitri, Idul Adha niku kula jarang banget. Soalnya napa? Wong kula niku biasa guyon, padahal khutbah niku kudu khusyuk. Lah kula niku nolak khutbah soalnya apa khawatir pas khutbah ana guyone. Lah kula niku menawi ngrungokke khutbah Jumat napa khutbah Idul Fitri Idul Adha niku lak biasane ngeten. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Menawa bare khatibe ngomong ngeten. Hadirin sedang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah, melalui mimbar ini saya mengajak kepada diri saya dan kepada semuanya untuk senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kok kula niku mboten tek srek. Umpama nganggo bahasa kiai kula niku mboten mengajak, tapi perintah takwa. Biasanya lak kula khutbah bahasane ngeten. Hadirin, bertakwalah kalian semua kepada Allah. Karena apa? Kalimatnya lah amr, itaku. Lah, rata-rata tiang khutbah Jumat itu menggunakan bahasa saya mengajak. Kalau kiai saya nggak mau, gipripun Mbah, langsung le itu perintah takwa. Umpama niki dawuh Gusti Allah mak tambahi. Para hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Bertakwalah kalian semua kepada Allah dan janganlah kalian semua mati dalam keadaan kecuali dalam keadaan Islam." Lah, mila kadang-kadang intonasi khotib Jumat itu enggak begitu menarik, pemilihan diksi katanya enggak pas. Mila biasanya kata-kata wong rungokke khutbah Jumat niku turu. Nggih napa mboten? Delokon, anti ke khutbah Jumat. Begitu khutbah Jumat berlangsung ngantuk, rampung Jumatan matane melek. Apa meneh bar Jumatan disediakan makan siang. Mila kula curiga kali tiyang kuripan, jangan-jangan mangkat Jumatan ra pengen ngrungokke khutbah Jumat tapi cari makan siang. Contohnya sapa? Pak Nur. Nur. Aku dadi kelingan biyen cangkemmu Nur. Ning kae Nur Sugi sing ngelokke kula Miftah Gus telek ora apa-apa. Aku seneng dadi telek. Soale telek niku ampuh. Buktine ora ana wong sing wani ngidak-ngidak telek aku. Hidup telek. Nah, maka nyuwun sewu perintahin apa? Yang pertama, ittaqullah. Bertakwalah kamu semua kepada Allah. Takwa niku lak berarti menegakkan aturan. Kalau Anda melanggar aturan, berarti nggak takwa. Umpamanya ya takwane ono lapisan-lapisane. Lah takwa melaksanakan perintah meninggalkan larangan, kuwi berarti takwa yang sebenar-benarnya. Lah kula ngaji teng klub malam niku kula bagi minimal manusia itu dalam 3 kategori. Berapa Bu? 3. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Pamer matamu pamer. Aku bingung aku. Ini pamer.
Copot wae isin. Lho lah kurang ajar muga-muga keri. Ya tak nggo meneh. Pengajian amplope tipis kelangan cincin. Tiga. Yang pertama, perintah dilaksanakan, larangan ditinggalkan. Ini sebenar-benarnya takwa. Tapi kira-kira uang tumindak apik terus ora tau tumindak elek, kira-kira zaman sakniki tasih wonten apa mboten? Ora. Sapa? Pak Nur ora mungkin. Kae ngopo meneh kae? Walah kucing. Sok nggawa ya. Ning omah gaweane kucing-kucingan nek. Wis mulai pengajiane bubar. Wong ning omah ya dolanan kucing ning kene ana kucing kok. Kuwi mesti kucing lanang kuwi. Lho mbrobosane bokong wedok. Alah yuyu ngaget-ngageti wae. Keting aku. Ayo muga-muga kucingnya teko meneh. Men ki bubar pengajian.